yo ditinggalkan. Lopenan dari pasar inuman, iyo mama batin pang jalan lah jalan yo kasih kakak. Arola badan yo batunangan, iyo mama tando ta ulur urang mangila. Tando ta ulur urang mangila. Indah dan cabui tanaman kacang, iyo mama rasonyo arila ikan hujan. Indah dan sobui sayang ke abang, iyo mama sepanjang kampung yo kampung kami batanyo. Sepanjang kampung yo kampung kami batanyo. Tamani berjalan juo onde dia sayang badanen. Batang asal dem hayar nyoson sang lalai di sinan urang de abang baru lang mandi. Di sinan urang de abang baru lang mandi, lalai baru lang mandi. Panjang hari malanganyo badan onde bangsa panjang hari lalai sepanjang hari. Pemandangan sungguh
gila tak manip berjalan juwo ne dia sayang badanen. Badan lapon endekan luang gembira juo lau lalai. Badan lapon endekan luang gembira juo. Come on, let's go.
Orang kodoi. Orang kodoi. Kop steng iPhone cek. Aku lah lu yang. Kop steng iPhone tu kopi setengah air apa nuah. Tuh. Ada dapat cerita orang benai lu apa cerita? Ada dapat obat bang dah. Obat lain cerita nak benai. Cerita modelku. Osar ayo be osar bang. Nang kenek lo. Nyo membeli jawi ke inuman. Sedang elok je jawi nan diboli nyo mengandung. Tiba di kota benai barana orang langsung boli prabola aja nye. Untung anak ada dapet menyebut ira. Di siko abang bang dari pagi poi dari rumah lagi ko lah sonjo lah ringa. Balik lah tena orang tapo hapo krojo orang bang dari pagi sibuk di pakrojo. Kau model ko nak baru baca awak di keluarga bang. Balik lah lei. Sayang kopi dipinta, bulu sakit kete kopi